Ada ini salonnya kalau cek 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 sama aja cek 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 ayah sama ambil nanyar loh ini nang Tuhan ini nano jadi hasil keduanya dipakai gitu nah cek cek bujuri ya kan bang lah sambil bujuri kayak bulikakan kayak tadi apa salahnya Pak alinya ini pacol. Yang kedua, tugas orang cerdas itu wa amila lima ba'dal maut, beramal untuk kepentingan sesudah mati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin habibi rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus hadir di tengah-tengah kita Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Maula Khailah beserta saudara beliau Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Ahmad Maula Khailah. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, keluarga besar Sahibul Haul yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada hari ini yang ulun hormati, hadirin hadirat sekalian, semuanya yang hadir yang ulun banggakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan sabarataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan semua dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, serta berkat perkumpulan kita hari ini mudah-mudahan almarhum Syukron bin Syukur beliau mendapatkan keampunan dari Allah, mendapatkan kelapangan di dalam kuburnya, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala serta dengan berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada hari ini Allah izinkan kita berkumpul. Wabil khusus ulun pribadi memanjatkan syukur yang tak terhingga kepada Allah karena ini pamugaan ulun bajajak di Tirusan. Terusan ke Tirusan. Kenapa nak bujur tak? Terusan. Tirus kah terus kah? Barang aja. Alhamdulillah, ini sangat bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mengizinkan ulun bajajak di kampung Pubuhan Pian. Ulun terima kasih karena pian hakun hadir ke sini walaupun bapanas-panasan. Kasihan kipas angin kada cukup bagi. Dimaklumi dan mohon diterima dengan lapang dada. Nang mana kapanasan cari kanaungan. Perasaan pian asa panas juga, bayangkan pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Makin uyuh pian makin banyak pahala. Jadi ulun nang di atas panggung, kami nang di atas panggung nyaman berkipas. Pian nang di situ kipasnya kada, tapi ada pahala pian tak banyak pada kami. Nama nanang benaung asa kurang pahala bepanas pian. Kehurupan pula. Ya Allah. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, hari ini kita berkumpul di tempat ini mengabulkan undangan tuan rumah.
dalam rangkaian acara memperingati haul keluarga Bubuhan Sidin, khususnya yang dihauli almarhum Syukran bin Syukur. Ma'asyiral muslimin, kita menyadari hidup di dunia ini kada salawasan, kita pacang mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang memiliki roh, setiap nyawa pasti akan menemukan kematian. Dimanapun kita berdiam, dimanapun kita berlindung, mati itu pasti akan datang menghampiri kita. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Di mana saja kalian berdiam, di mana saja kalian tinggal, maut akan menghampiri sekalipun kita dibentengi dengan benteng yang paling kokoh. Tatap kematian itu kawa menuntai kita. Tidak akan pernah ada yang selamat daripada kematian. Tidak akan pernah ada yang selamat daripada kematian. Semuanya pasti mengalami mati. Entah itu cepat atau lambat, wayahini atau kaina, mau pian berdahulu ulun bedudi atau ulun bedudi pian berdahulu terserah aja. Yang jelas kita ini pasti mati. Akan tetapi ma'asyiral muslimin, kematian itu kada perlu untuk ditakuti. Yang menjadi PR kita, yang menjadi bahan renungan kita, seberapa siap kita menghadapi mati. Amun takutan tuh kada kawa mengelak, kita pasti mati. Maka jangan takutan masalah mati. Cuman yang kita pikirkan itu, sampai detik ini sudah berapa tabungan kita untuk menghadapi akhirat? Berapa kebaikan, berapa rahmat Allah yang sudah kita kantongi untuk menghadapi kematian nanti? Ini yang paling penting kita pikirkan. Itu toh nanti pikirkan, kada perlu kita takutan wan mati ke apalih aku nimun matinya. Mati itu pasti, tapi sesangguan kita nih nah kita pikirkan. Nah oleh karenanya orang-orang yang cerdas itu ketika ia memikirkan masa depan, yang paling utama dipikirkan itu masalah kematian. Sehingga Nabi menggarisbawahi yang dinamakan orang cerdas itu ada dua, kata Nabi. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Namanya orang cerdas itu, satu, bisa meredam hawa nafsunya. Nafsu itu ada di awak kita. Dan kita sebagai manusia nih normal, semuanya ada nafsu. Ada nafsu hendak makan, hendak minum, hendak berbini, hendak guring, hendak berjalan, hendak rekreasi, hendak beraramian. Itu ada nafsu. Mun kada bernafsu berarti malaikat. Malaikat nang ada bernafsu. Nah kita ada nafsu ada. Tapi nafsu itu bukan diperturutkan kehendaknya semau-maunya, kada, tapi diarahkan ke jalan yang diridhoi Allah. Sehingga nafsu kita ini bisa jadi nafsul mutmainnah, nafsu yang diarahkan kepada jalan keridhaan Allah. Contoh misalnya, kita nafsu kita hendak makan, tapi makan yang sesuai aturan Allah. Nang dimakan nang halal, jangan nang syubhat, apalagi nang haram. Udah itu makannya jangan berlebihan. Kulu washrabu wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Silahkan makan, silahkan minum, tapi ingat jangan berlebihan. Allah katakan tujuh lawan orang lebihan. Yang ini makan behimat manual. Makan nih kada mengingat. Orang parut itu dibagi tiga, ada wadah makanan, ada wadah banyu, ada wadah angin. Lalu stabil jadinya. Nah ini wadah angin dibuatin nasi mahunga. Ada tapi kau bihina lagi kawan hibak wan nasi. Kebanyakan banyu parut begula. Kada nyaman. Orang kebanyakan makan, kebanyakan minum tuh kada nyaman biar. Parut nih kada nyaman. Apalagi narancak terjadi ini ulun soroti di mana-mana buka puasa. Di mana-mana rancak ulun tetamu melihat orang buka puasa kada mengingat buka puasa. Ada nang dua cirat banyu es kesorangan. Dua cirat, bayangkan biar banyu es sampulang.
Ada nang pantang itu minumannya. Panta nang olahan orang kampung raja nang botol tau. Itu 2 cirap. Ya Allah dalam hati. Ujung-ujungnya kawala taraweh. Arai. Kawala taraweh nyata kada kawa dah. Imamnya lajo. Kebagan hendak taraweh begulak parot. Allahu Akbar di imam geruk aja kalau bunyi parotnya. Sami Allah dengan dulu. Allahu Akbar dulu. Kayak itu tak usah mana nyaman. Kada nyaman lagi. Nah maka itu jangan berlebihan. Silahkan makan, silahkan minum, jangan berlebihan. Imbah itu ada nafsu kita hendak guring, silahkan guring. Kada dilarang. Bahkan mata kita ini bisi hak hendak guring. Jangan juga diariti mata 24 jam kada guring. Jangan juga. Secara normal manusia pasti hendak guring. Ini hak mata. Kecuali orang-orang yang diberi Tuhan kelebihan matanya dasar kada mau guring. Adalah guru orang kayak itu. Ada. Coba pian buka manakib Al-Imam Al-Muqaddamu Tsani, Al-Imamul Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf. Orang yang pertama bergelar As-Segaf. Itu beliau dalam manakibnya disebutkan 30 tahun matanya kada suah guring. Kenapa 30 tahun kada suah guring? Bila sidin mengoleh ke kanan talihat sorga, bila sidin mengoleh ke kiri talihat neraka. Nyata kada mau guring. Lihat ke surga karamian, lihat ke neraka asa mengayakan. Juga jika kita kayak itu juga, kira kada tak guring juga. Kada usah pian melihat neraka, melihat kuntilanak kan mau guring lagi. Jadi misalnya toh, melihat pian kira ada mau guring lagi. Paling betukuk dental guring kada mau kalau juhur jadi betis. Sidin ke kanan melihat sorga, ke kiri melihat neraka. 30 tahun bayangkan kada mau guring. Kayak apa gurunya? Kada garing lah sidin, kada sakit lah sidin. Kada ada istilah garing, kada ada istilah sakit. Karena ini memang khawarikul adat, menyalahi adat orang biasa yang memang Allah berikan khususiat kepada beliau. Coba mau kita kada beguguringan, bengkak mata. Adanya mana? Nah di matanya ada bisi hak, hendak guring, bawa guring. Tapi ingat, jangan guringnya berlebihan. Ini guring haji gawian. Tontong sembahyang, guring pulang. Bangun sembahyang lagi, guring pulang. Kayak itu terus 5 waktu aja, sisanya guring aja. Jadi ini namanya suribiyun, bubuhan Mbah Surip. Bangun tidur lagi, bangun lagi, tidur lagi, bangun tidur lagi. Nah itu Mbah Surip penyanyi bahari. Jadi mau ada orang kayak itu pas tak bubuhan nang jar Mbah Surip tuh kayak itu tak. Silakan hendak guring tapi jangan berlebihan. Normal guring kita 8 jam aja sehari, dari Imam Ghazali nih. 8 jam kita guring sehari. Anggap umur kita 60 tahun, hidup di dunia ini 20 tahun hanya untuk guring. 40 tahun jadi kita membangun. Itu sehari 8 jam. Mun umur kita 60, 20 tahun waktu kita habiskan untuk guring. Bayangkan mun lebih pada 8 jam guring pian berapa puluh tahun. Tak buang waktu kita cuma untuk guring. Nah maka dari itu jangan guringnya berlebihan. Ada nafsu hendak berhubungan badan dengan lawan jenis, silahkan. Tapi melewati pintu namanya nikah. Ada nafsu, kita memang ada nafsu hendak kayak itu. Lakian perlu binian, binian perlu lakian. Ada kehendak untuk itu, tapi nikah dulu. Jangan main sembarangan menyeruduk. Belum halal diseruduk sudah. Jangan, nikah dulu. Hanya kayak itu orang. Apalagi orang pian ngangkat ada beberapa pacaran tuh rame aja. Rame. Imbah kawin dikenalakan asa ya, kayak apa lakiannya, cocokkah lawan gini, kayak apa biniannya, akurkah, akur, langsung kawin. Rame pian malam pertama tadi aja beguringan. Kisahan aja. Inya belum kenal banget. Bagi kisahan aja gawiannya. Amunnya sudah berpacaran itu libes dah joran tuh hari.
ngerti lah libas Hawaii berpacaran 10 tahun hanya kawin malam pertama tuh kan ada istilah apa-apa lagi Hawaii dah. Jadi nang yang tuh rasa Hawaii dah. Oh, nang rame itu imbah kenal langsung nikah ambil benar biar coba kan ada percaya. Kami sudah guru bebini tambahi. Kalah aja lah kau nambahi. Ya lah ibu akur lah. Main deh. Kata ada apa-apa boy coba dicoba dulu tahu rasanya lem ya tuh lem ya tri kada mencoba kada tahu dicoba dulu dijalani ternyata setelah dijalani nyaman juga lah video dijalani dulu boy kayak itu awak nih talak kada lapah lagi malayani sorangan rajin sorangan terus nih berdua malayani kan alhamdulillah tugas di rumah ada nama ringan akan boy rajin bahasa sapu rumah kan sorangan ini ada nama lap lantai begini kan kayak itu alhamdulillah kan ringan kada bo ringan kada gawian tak ringan kenapa ibu kada mau ayo bo ayo bersama-sama mudahan mau lah bola kayak apa bo mau kada bo oh enggak lah lakian hakun lah lakian dasar ketujuh lah lakian bibinian lang lang liwar iya ada bapak kita maklum jalan lakiannya binian ini panimburuannya luar biasa pak hanya tuh bila sudah dapat laki itu seakan-akan laki itu ampuninya aja ini bila ada mati laki kada ampun ampuninya orang buaya dibayangkan laki itu titipan ilahi wayah ini dititipkan kapian suatu saat bisa juga dititipkan ke orang dibayangkan kayak itu tak titipan ilahi karena diambil Tuhan mati laki itu bisa sadari kayak itu tak jangan tapi mangoloh bihina ya Allah. Ayo hendak nafsu itu ada silahkan nikah dulu kita ini memang bisi nafsu nah ini orang cerdas bisa meredam hawa nafsunya lalu berikutnya orang cerdas itu wa amila lima ba'dal maut iya kenapa berubah bunyi cek kenapa ada masuk lagi cek ini apa anu pagat bunyinya sini pagat bunyinya hilang cek bulika kan kayak awal tadi cek kenapa nih maka anu ubah bunyi banyak kan ini salonnya kalau cek sama aja cek ayo nama ambil nahanyar lah ini nang Tuhan ini nang jadi hasil keduanya dipakai kayak itu cek bujuri kan bang lah sambil bujuri kayak bulika kan kayak tadi apa salahnya tak talinya hanya pacol. Yang kedua tugas orang cerdas itu wa amila lima ba'dal maut beramal untuk kepentingan sesudah mati. Sedikit gawian kebaikan kita itu di akhirat dipalar benar pahalanya. Makanya pian jangan menganggap remeh kebaikan yang sedikit. Nah ya tak ya. Kebaikan itu sedikit jangan dianggap remeh. Apa contohnya kebaikan sedikit? Misal kita melihat ada duri di jalan. Duri ini halus saja, kita pindahkan ke tempat yang lebih aman supaya duri ini jangan terjejak orang.
sekilas pandangan kita ini kebaikan halus benar. Siapa tahu gara-gara duri ini pian bisa masuk surga. Nah, paku di jalan gitu juga. Ada melihat paku ini rawan nih kalau lawan orang bersepeda motor. Amunnya paku ini kada dijauhkan, kalau kok ada nang kana kena miris ben urang, maka tuh kan tambal jauh. Ayo ugahkan paku tadi, singkirakan paku tadi di jalan. Siapa tahu kebaikan yang sekecil itu menjadi penyebab pian masuk surga. Banyak kisah-kisah nang kayak itu. Sebagaimana contoh disebutkan oleh Imamul Ghazali. Imamul Ghazali itu kata beliau, aku ini dapat rahmat dari Allah bukan lantaran aku banyak mengarang kitab, bukan lantaran aku ini alim yang luar biasa, tapi ternyata aku dapat rahmat Allah, kasih sayang Allah berkat suatu saat pas menulis kitab ada baranga tacabut. Artilah baranga, baranga tahu lah baranga, lalat baranga bahasa kami di Kalua, lalat baranga. Jadi baranga ini tarabang kacabur ini nana baranga nah dari mana nah tarabang lalat baranga ini kacabur ke dalam tinta gasan menulis kitab. Imam Ghazali mengambil, saya dinaikkan, dibarasihiyakan, akhirnya lalat tadi kawat terbang kembali. Berkat itu Sidin dapat rahmat Allah. Masya Allah benar. Sekecil itu dinilai dengan nilai yang besar oleh Allah. Dan banyak lagi kisah-kisah lain. Nah kayak contoh masyhur nih dalam hadis, ada orang gawiannya hari-hari open BO. Artilah bo open BO bo. Oh bo. Woi. Pak dihambur. Ada bibinian gawiannya hari-hari open BO. Ngerti lo open BO? Mau kada ngerti deh. Bahasa singkatannya WTS, wanita tunasusila, atau di TV rajin rancak di buzzer itu PSK, pekerja seks komersial. Tahu lebih anda? Wadah kami di Kaluan nyambat lahong. Sawar kada tahu di lahong orang mana? Tahu ay lahong leh. Ada bibinian gawiannya jadi lahong. Lalu si lahong ini mbah bulik begawi. Mbah bulik begawi lahong tadi tatamu anjing. Anjing nih kehausan. Maka lahong ini tadi membantu anjing itu supaya kada haus. Dikukutakannya pakai sepatunya tanah yang basah-basah. Akhirnya dijilati oleh anjing. Dijilati oleh anjing, anjing itu pun hilang rasa hausnya. Meninggal si lahong ini tadi. Berkat inya menolong anjing nang kehausan, inya dapat rahmat dari Allah nang banyak. Gawian inya nang manyalah tadi diampuni Allah, kemudian si bibini itu pun dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Han, berkat napa? Kebaikannya nang sedikit itu dinilai banyak oleh Allah. Tapi garis bawahi nang pian ambil tuh kebaikannya, bukan gawiannya. Ini mundintu gerwe anak malahong aja karena hanya tolongi anjing loh. Kau mau selamat tuh di hadis tuh untungnya jangan dipaham kayak itu. Maksudnya di hadis itu Allah nina saking menghargainya lawan kebaikan nang nilainya sedikit menurut manusia. Siapa ada nilainya menurut manusia itu? Tapi ternyata berkat itu akhirnya orang ini diampuni dosanya dan dimasukkan ke dalam surga. Nah makanya kita ini tampulu hidup di palar-palar, di mana ada kebaikan, kesempatan kita gawi. Ada celah menggawi kebaikan, ancap kita gawi. Ada celah menggawikan kebaikan itu, lakasi gawi. Jangan kaina-kaina. Bila kebaikan itu ditunda-tunda, biasanya dapat syaitan mengalahkan kita. Makanya bersegera untuk melakukan kebaikan itu bagus. Memang al-ajalah itu minasyaitan secara umum.
tapi ada pengecualian. Untuk perbuatan baik itu disuruh bersegera. Misal dalam hati pian nih ada tanian hendak bersedekah, lah kasih, jangan lambat, karena bila lambat syaitan banyak ma'aur. Dalam hati tegeritik, aku hendak menyumbang 100.000, lah kasih, keluarkan, pisah duitnya, lah kasih atar ke tempat yang kita tuju tadi. Bila lambat berbahaya, bisa berkurang kada jumlahnya. Niat mulai rumah 100.000, di tengah jalan bisiki syaitan dah, banyak cak 100 kak, 50 sadang itu di jalan. Karena sampai ke masjid, celengan lewat, bisikinya lagi 50 tuh banyak, kurangi lagi 20 sadang ujung-ujungnya pas mencolok kantong tak cabut Pangeran Antasari 2000, nah pas dah aja syaitan 2000, akhirnya masuk 2000 aja, tok 2000. Dari rumah 100.000, 98.000 hilang. Gara-gara apa? Lambat. Makanya capati aja. Bila pian tuh hendak ke masjid, niat 100.000, bawa duit jangan banyak-banyak. Mun hendak banyak samakan duitnya, jangan belain. Bila belain lain ada 1.000, ada 2.000, ada 5.000 tuh bahaya. Samakan aja 100.000 berataan. Aku niat nyumbang 100.000, buat di kantong 100.000 berataan. Jadi bila menjuhot 100.000 aja tak buat. Kayak itu. Bila nyakada kayak itu pian dapatnya kena mau wasi itu. Syaitan itu pintar, pintarnya luar biasa. Bahkan orang-orang sudah bertunangan bisa dipagati oleh calon mintuha gara-gara syaitan. Sudah berikatan, diunjuki cincin 4 gram. Siap sudah bertunangan nih, anu pacang bakawinan. Syaitan gampang hendak menggoda, menghancurkan supaya orang ini kada jadi nikah. Diulahnya calon mintuha nih, mata duitan. Lagi bibini ini bujang, kada ada hendak berdatang. Sekali sudah ada yang berdatang, lalu berjurut hana lain berdatang. Sudahkah aja anak pian ada nama miliki makanan berdatang nih sugih banget. Orangnya ada kisah speed ini 300 bisi. Sarah ulun nyangkut berapa? 300 kali 60 juta aja sebuah berapa duitnya dah. Itu speed hanyar, belum lagi kapal tongkang bisi juga. Udah itu mobil Alphard 17, Velfire 31, Fortuner 32. Barangai nyambat berapa? Intinya sugih. Bayar tak berdatang. Nah calon mintuhani bisa. Nah bilanya mau calon mintuhani kada tapi kuat iman bahaya. Melihat nam berdatang berdahulu gawian kada jelas. Kenapa toh gawian pas berdatang tuh? Bila ada gawian begawi, bila kada ada berenai. Oh my, ya Allah. Tak nak kedua berdatang. Orangnya liwar sugihnya. Itu mun iman calon mintuha kada kuat bahaya biar. Jangan bisa mula skenario tak. Ano yang aja. Kena aku maulahkan rencana sekira bisa memagati nampak pertama gitu. Akhirnya dapat ada gara-gara tak pandang bungas, tak ambil banyak duitnya, nang tak dahulu dipagati sakit hati orang. Orang sudah bertunangan tuh siap, sudah hendak bernikahan, ini kada dipagati demi mengambil nang berduit. Salah buai nang kayak itu. Ingat akan duit tidak menjamin kebahagiaan. Berapa banyak orang berduit hidupnya susah. Berapa banyak orang berduit hatinya kada pernah tenang. Duit kada menjamin kebahagiaan. Kada menjamin kebahagiaan. Ingatkan aja. Nikah itu yang paling penting agama. Ketika agama sudah meliputi kedua mempelai itu, maka kebahagiaan akan tercipta di dalam rumah tangga tersebut. Itu yang paling penting. Duit kada penting. Jangan pian fokus ke duit. Bila ada nang berduit langsung, bila ada berduit langsung. Kasihan nang kada berduit pian. Mendasar jodoh inya sudah terima itu yang terbaik. Terima itu. Lah bola. Bo jangan boy mata duitan. Bolanya
Karena pegerang guru jamaka menyambat kami nang karanjakan ulun tatamu tuh dasar umanya ngalam teh. Nyembaba kada lanteh kada aku je nyembaba tasarah haja iyang nih hendak siapa kakawin tasarah nya umah na lanteh. Nya umah aku bapaknya kada terima mun lakian nang kakek ita. Jarwe. Carincing muntong. Ya Allah. Ya dasar kayak itu pang apa binian kita nih dimaklumi aja nya banyak bisi muntong. Jangan tapi dimaklumi aja kayak itu nah. Lawan binian bu mama ini kita rumusnya jangan dilawan nih itu aja bilanya bu mama diam cocok talinya pakai kapas biar dia bu mama itu talahakan nya bepandir kayaknya bila sudah tuntung nya bepandir hajar kita bepandir adakah lagi nah hendak disampaikan itu aja tuntung sudah jenyambini sudah tuntung berenayan kita amin itu bila sama pada malawan yang bisa bapak tahan dok sarak cerai itu gara-gara balawanan kebanyakannya toh gara-gara kayak itu. Nah jadi persiapkan kebaikan yang banyak untuk kita menghadapi kematian. Sekecil apapun kebaikan jangan diremehkan. Jangan pian tuh mengandalkan nih nang gonal-gonalnya aja, jangan nang halus itu bisa jadi sumber utama kita mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Makanya jangan diremehkan hal itu. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hari ini kita melihat anak dari almarhum atau keluarga dari almarhum mengingat akan wafatnya almarhum. Dan ini salah satu kebahagiaan yang bisa beliau dapatkan di alam sana. Karena kita sudah mengetahui sabda Nabi SAW, "Idza mata ibnu Adama," atau riwayat lain, "Idza matal insanu inqata'a 'amaluhu illa min thalas." Apabila manusia itu mati, putus semua amalannya kecuali 3. Bila manusia mati, amalannya putus. Kata kau lagi pang ba amalan karena jasad sudah terpisah lawan roh. Nang ba amalan ini jasad. Ketika jasad kadada roh, kada kau bergerak lagi. Kalau roh itu nya bisa aja macam-macam. Roh itu nya bisa aja begawi macam-macam. Tapi kalau jasad tanpa roh, kada kau lagi. Ketika jasad sudah terpisah, maka otomatis awak ini kada kau bergerak. Sembahyang kada kawa lagi, takurihing kada kawa lagi. Kawala orang mati mengurihingi orang. Be orang menjenguk meilangi Fatihah aja. Jangan. Kikiran yang dikurihingi bisa melacong. Apalagi sawat bersalaman. Nambah jabat tangan ini lagi hidup. Pas sudah mati, kawalah nama mati bejabat tangan. Be dijenguk, oh julek. Disiden menating tangan. Ugah orang. Suah kejadian dulu ada orang mati tangannya nih bila ada nang datang memaraki tangkat pokoknya bila ada nang memaraki tangkat tangan geger rasa kampungan madahkan mati jadi hantu lalu datang tuan guru mulai halabiu ini tak pintar malem jar itu nah tangan mayat tuh bergerak. Bila berjauh mualimnya kada apa-apa tapi bila diparaki nyut di tangan nih naik ke atas bila diparaki nyut naik hadang jeseden aku membahagiakan ke situ paraki sidin begemat sidin berjejak kulilingi sidin dulu mayat nih bisa bujur juga nyut ya tangannya bergerak itu sidin ada aja sidin pasalah aja gini sekali di paraki sidin lantai paring tuh pakunya tak cabut jadi rupa-rupanya tangan mayat tuh langsung beendak ke situ tanpa ada penghalang pas ujung paring terjejak terjejak naik biar terjejak tuh parak naik kayak itu aja pasalahnya kan ada dia dihantukan deh macam-macam ada aja kejadian gimana dapat kisah nih bahari lagi sekolah pesantren mualim ngisahkan di kelas bahari di Amuntai itu tahun sekitar tahun 2014 kalau nyulun lulus bahari tahun 2015
di pesantren Ar-Raudhah. Muhagin bahari tirus kurus muha bahari anu segitiga muha segitiga ya Allah. Ya wah ini alhamdulillah ada jabal lambak sudah saya ikatkan. Orang aja bang menyambat ulun kada aja bang menyambat narusakan beturang aja juga. Orang menyambat guru belambak ja iya kah jalan iya menyambat belambak. Artinya alhamdulillah tuh sudah membelambak sehat aja tah. Alhamdulillah bahari kan kurus banget ulun nek. Mengisah ini parut aja bangka. Bahari ya segitiga kayak di mana? Kayak itu bahari ya Allah. Tapi bujur kayak itu gue bahari berabut aja binian hendak. Bujur maha kurus kayak itu berabut aja bahari juga bujuran. Maka ada percaya tahun ini habini ulun yang pertama tak. Nggak baca. Berapa? Seikong. Tahun ini habis ulun yang pertama tuh anunya anu kayak apa guru yang Nur tuh bahari itu. Wah, ada kisah tuh panjang. Ya Allah ya Rasulullah. Karena kisahnya tadi ya. Bila manusia mati, putus semua amalan kecuali 3, ini pahalanya tetap jalan. Disebut oleh Nabi pertama shadaqatin jariyah. Selama ia hidup pernah meninggalkan sedekah jariyah. Misalnya berupa wakaf untuk tempat ibadah, wakaf masjid, wakaf semen untuk masjid, wakaf pasir untuk pesantren dan lain-lain sebagainya. Lagi hidup sempat bertinggal itu toh. Nah makanya umumnya kita disugih, mudahan jadi orang sugih berada. Amunnya kita sugih, harus ada kita bertinggal tempat ibadah yang dari wakaf kita. Kita lihat Ustadz Arifin Ilham itu, waktu beliau sudah meninggal dunia kan wasiatnya macam-macam. Ada yang untuk wakaf masjid, bahkan ada masjid yang sebijian duit sidin, berapa miliar duitnya. Itu Masya Allah untung seperti itu. Yang kedua, aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang manfaatnya kelihatan, ilmu yang memberi manfaat. Kita semasa hidup bertinggal ilmu manfaat. Guru-guru kita yang sudah meninggal itu pahalanya jalan terus. Orang tahu masalah agama berkat sidin, orang tahu masalah hukum mahukum berkat sidin, orang bisa mengaji berkat sidin, bisa membaca abata sajaha berkat sidin. Itu ilmu manfaat. Lagi hidup ada mengajarkan ilmu manfaat, pas kita mati pahalanya mengalir tiada putus. Terus makin banyak bisi murid, banyak lagi pahalanya. Banyak lagi orang yang dapat manfaat ilmu kita, banyak lagi pahalanya. Ini tabungan berharga. Lalu yang ketiga disebut Nabi, awwaladin salihin yad'ulah, anak yang soleh yang mendoakan kepadanya. Khususnya misalnya bisi anak kandung, itu untung. Dah rancak ulun sampaikan, orang bisi anak kandung itu secara otomatis pahalanya kita sebagai orang tua tuh dapat. Contoh nih Pak, Bu, anak kita belum balik, anak kita ini masih halus, sekolah TK, sekolah SD, kan belum balik, tapi inya sudah mengerti berbuat baik. Anak kita belajar mengaji, anak kita sembahyang, padahal waktu itu inya belum wajib sembahyang, belum kena hukum taklif, tapi inya sembahyang, inya bersedekah. Dikemanakan pahalanya si anak itu tadi? Pahala anak yang belum balik menggawi kebaikan diunjuk kepada mama abahnya. Itu untungnya bisi anak kandung. Karena bila anak kita itu balik, pulang nih, anak kita sudah balik, inya sembahyang, pahalanya dirinya sendiri dapat, kita sebagai orang tua pun dapat pahala secara otomatis. Karena al-waladu juz'un minal walid,
Anak itu datangnya daripada orang tua. Bila anak menggawi kebaikan, secara otomatis kuitan dapat kebaikan juga. Jadi untungnya nang bisi anak, nah mudahan nang balom bisi anak lakas diberi Tuhan anak. Itu tuh ikhtiar hari-hari ulun bila ada nang betakon izin guru aja. Anu lawas guru wae kada ba anak, ulun takon ni pemulaan ikam gawi lah. Itu pemulaan ulun takon ni rajin. Umah guru wae hari-hari digawi, hari-hari disamprot pahumaan tuh itu kada mau melatih juga. Nah, kalau kue ditiringakan aja, ditiringkan gitu, kada mau jadi. Ikhtiarnya dijalankan, itu dikujak-kujak sambil. Nah, kalau ku lumput menuju itu pertama ulun takunan kira hanya ikhtiar nang lain, misalnya menggawi amaliyah apa, mengamalkan apa, nah itu hanya disampaikan rajin tak. Amun anak kita sudah balik, inya beramal ibadat, secara otomatis kita dapat pahala. Kayak itu juga bila kita sudah mati, itu kita lagi hidup, pas kita mati, itu juga kita bertinggal anak soleh, anak kita sembahyang, anak kita mengaji. Walau inya tidak meniatkan untuk kita, tetap pahala itu sampai kepada kita. Itu anak kandung. Beda urusannya lah, menang kada anak kandung. Ini mau kada mau mahajatkan niat. Aku menggawi sembahyang ini, aku membaca Quran ini, membaca tahlil ini untuk almarhum si Anu bin si Anu. Itu dispesialkan niatnya. Tapi kalau anak kandung, biar inya kada baniat, secara otomatis pahalanya sampai kepada mama abahnya. Paham gak biar? Nah, ini untungnya orang bisi anak kandung. Apalagi bahaulan nang kayak ini nah, mengumpul manusia sing banyakan gini, banyak pahalanya. Kenapa banyak pahalanya? Bacaannya banyak, tahlilnya jumlahnya banyak, karena nah hadir banyak. Imbah itu sedekahnya banyak, dibagiin nasi. Nah, diberi orang nasi lah tadi. Wadai kah apa kah? Karena diberi orang nasi, wadai, buah. Orang memberi ini sedekah, pahalanya diniatkan untuk almarhum, ya sampai banyak nang diundang, banyak lagi pahalanya. Untung benar dah, untung benar. Nah makanya terkala kita melihat anak-anak ini mengingat hari kematian orang tuanya, hari haul orang tuanya, ini satu keberuntungan. Insya Allah ini mahimungi hati kuitan yang di alam sana. Ketika anak itu mahimungi hati kuitan, kuitannya sudah himung, maka ridho Allah bisa didapatkan oleh anak tersebut. Hati kuitan himung. Ini salah satu cara berbakti kita kepada kuitan yang sudah meninggal dunia. Amunnya lagi hidup, cara berbakti kita himungkan hati sidin. Ulah sidin gembira, ulah sidin bahagia. Kayak apa kesenangan sidin? Kita gawi. Aku jasidin hendak makan gangan karo, ulahakan. Aku jasidin hendak makan masak padang, tukarakan. Aku jasidin hendak makan ayam mozzarella, tukarakan. Harap mentuha selera. Aku jasidin hendak makan apa ngarannya McDonald, bawa ke McDonald. Orang tuha makan McDonald. Banyunya Pepsi. Kuitan umur 50-60 sudah, tapi kehendak sidin kayak itu himungi ya. Lagi hidup nih nyaman aja menggapai keridhaan kuitan, bisa-bisa kita menghimungi sidin. Tapi mun sidin sudah meninggal dunia, otomatis terbatas kita. Kayak apa cara paling menghimungi sidin? Kada lain kada bukan dikirimi banyak-banyak. Ya kirimi bacaan Quran, ya kirimi tahlil, ya kirimi sembahyang hadiah, ya kirimi macam-macam sedekah. Himung sidin di alam sana. Bila kuitan kita himung, Allah himung juga lawan kita. Nah, garis bawahi pesan ulun yang terakhir kesempian berataan. Terakhir hari ini maksudnya lah, kada terakhir ulun tak mati kada. Belum lagi, ulun ini masih masih panjang umur, insyaallah. Masih berbunyi digosok. Jangan ada bunyi pak mati dah. Masih berbunyi pak nyaring. Tahu pian gosok bang. Bunyi kan. Yang ada bunyi sadang aja berpikir-pikir biar.
garis bawahin ya pesan yang terakhir dalam ceramah hari ini. Kalau pian ingin jadi orang sukses, kalau pian ingin jadi orang bahagia, kalau pian ingin jadi orang yang selamat, baik masalah dunia maupun masalah akhirat, gapailah ridho kedua orang tua kita. Sampai mereka mengatakan, aku himung nakai lawan ikam, aku senang lawan ikam. Tuntut itu dari orang tua kita dengan pekerjaan kita, bukan menuntut tuh memaksa. Mama, pian ridhoi ulun kakada, bilang ada ulun bunuh. Nah ini luput ngarannya. Maksudnya tuh kuitan tuh dengan spontan mengatakan aku himung lawan ikam, gara-gara gawian kita baik. Pemahaman lawan kuitan, paasian lawan kuitan, dengan spontan kuitan mengatakan untungnya aku bisi anak nangka ini, himung aku bisi anak nangka ini. Itu satu kebahagiaan yang luar biasa. Tatkala itu keluar dari lisan kuitan kita, maka Allah meridhoi kita. Sampai Al Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sigaf Gresik, Habib Abu Bakar Gresik pernah berucap, doa orang tuamu melebihi doa wali seperti aku. 70 ikung Jasidin, 70 ikung wali kutub. Kelas Habib Abu Bakar Gresik itu wali kutub. 70 ikung wali kutub mendoakan kita, itu bisa disamai oleh satu doa orang tua kita. Makanya untung nang mama abah tuh masih hidup. Pian hendak bahagia dunia akhirat, itu mama abah pian ada di rumah. Pian hendak sukses urusan macam-macam, itu mama abah pian ada di rumah. Kenapa jauh-jauh berdahulu minta doa lawan orang? Mama abah pian tuntut agar mereka merestui, meridhoi perbuatan pian. Hendak apa aja, usaha kah? Apakah? Mama abah dituntut dulu, ma, ulun dah usaha. Menurut pian kayak apa? Himong aja kah pian ulun menggawing ini? Itu penting diutarakan lawan kuitan. Jangan sampai kita jadi anak kada mendapat restu daripada mama abah kita. Hendak kawin, penting dapat restu mama abah. Jangan kawin nang kisah bunyi hendak kawin buka, kawin lari, biar jagoitan kada merestui. Yang penting kita bisa bersama. Jangan buntungai. Karena restu orang tua ini menjadi salah satu penyebab kita bahagia dalam menjalani rumah tangga. Penting itu. Jangan sampai kawin kada dapat restu mama abah. Jangan hendak menambahi bini, bepadahan mama abah dulu. Ma, akur aja kama pian mulun kawin lagi. Bah, akur ke aku aja, bah akur bener. Mulai bahari dah aku akur. Mau lagi tak konek. Ya apa ma akur kah? Akur aja uma nages. Tambah iya lagi, sudah dapat ridho orang tua tuh. Ada tapi mau kadai, yang penting ridho orang tua. Nah maka bagi siapa-siapa yang orang tuanya masih ada di muka bumi ini, gunakan kesempatan ini baik-baik. Gapai keridhaan orang tua ini. Sebelum mereka meninggal dunia, kita sudah dapat keridhaan mereka. Lagi hidup nih nyaman mahimungi Buhan Sidin. Hendak napa, bahagiakan Sidin. Jangan sampai lelaki naik kita kalah lawan bini. Ini ada orang wah ini bininya memimpin lakinya. Ada sebagian bang, sini dada jauh sama. Bini wani lawan laki, sampai wani artinya mau ucapi pian, bila ketahuanku memberi duit lawan mama pian, mulai malam ini jua ulun kada hendak lagi kuring lawan pian. Ada lah bini namanya tak? Ada lah Bo? Ada udah? Banyak. Di mana yang paling banyak? Indosiar. Mancam lawan laki nak kakak itu. Kita lelaki naik pemimpin dalam rumah tangga. Jangan sampai kepemimpinan kita ini diinjak oleh mereka yang kita pimpin. Kita wajib tegas saat itu. Di mana saatnya kita memberikan uang kita kepada mama abah kita, berikan. Jangan pedulikan bini. Bini sudah ada jatahinya. Kenapa bini hendak memalarkan? Laki ini bini anai datang di mana? Laki Andika itu datang di mana? Laki Pian datang di mana? Mungkin datang di rumah abahnya. Adalah laki Pian lahir di pohon binjai. Anak binjai.
Inya bisi mama abah laki pian, maka saat inya ingin memperhatikan orang tuanya, pian harus memahami mestinya pian menjadi bini memperhatikan itu. Abahnya sudahkah listrik mama dibayarkan? Abahnya sudahkah leading mama dibayarkan? Abahnya sudahkah wifi mama abah dibayarkan? Nini bawa wifi bah ini. Ada nggak wajan nini kita masang wifi? No, YouTube hari-hari dibuka. Lalu jadi ini putarakan pengguru Yanor jadi ini. Nini tahu banget Nini. Nini itu bapak wifi, bapak istilahnya anak masakan wifi. Gaul juga bapak paninian wah ini. Ada nambah TikTok paninian. Ayo ada kekembangan. Foto profil mencarunong. Nini 56 umur Nini bercucu sudah. Mencarunong foto profil. Kira-kanakan umur 35 sekali tatamu lirot Nini saking gaulnya tuh Nini wayahine kan ulun kada nyambat siapa-siapa pang nyambat nama rasa bujur juga mancarunong biar foto profil kada ada lalu kerutan wajah tuh kada ada kancang dasar kada kisah tuh bang. Sekali tatamu aslinya lain. Ini ada orang tuh di HP kita tapi bungas sekali tatamu bungas benar. Ada yang kayak itu. Ada juga nanti HP bungas benar. Sekali tatamu menggereheng. Ada juga kayak itu. Ya Allah, wahini zaman kada kisah tuh bang dah. Ada namuhan napina tembem lama diulah tirus sedikit ada juga napina hiram mencarunong putih ada juga macam-macam sudah begini ada kawan makanya ingatakan latihanlah bila hendak berdatang tuh beristilah malih hati orangnya jangan percaya lawan di HP aku yakin sudah jalan ikam jangan yakin lihat hati dulu barangnya sesuai kada kalau aku pindah bayar tatamu pas bundur kawan kayak di barangnya aja mundur aku aja siapa bapak dah yakin tadi makanya dicek dulu bujur-bujur kayak itu nah sudahkah abahnya itu bulanan mama dibayarkan sudahkah pian bayarkan itu dan ini itu mestinya jadi bini ya ini kada malah melihat laki hendak membantu kuitan malah inya nak amok kita nih abahnya perlu duit kita nih pun kekurangan duit masa pian hendak membantu kuitan namanya lagi gesan kita nah ini binian kada pintar kada pintar tuh tak lembut daripada bungol menjadi sambat langsung bungol kayak itu kan kada bagus baik sambat kada pintar padahal ngapa yo berkat membantu kuitan keberkahan itu akan datang dengan sendirinya pian berduit 100.000 di tangan mau unjuki lawan mama 40.000 60.000 gesan pian mama ini tuh aja 40.000 tuh tahan naik 2 hari gesan nang silin nukar sayur nukar iwak tahan aja seorang 60.000 banyak bisi anak bang berkat membantu kuitan nah 60.000 tadi cukup aja dicukupiakan oleh Allah itu ngarannya berkah itu yang kita cari dan percaya aja bila pian menjadikan orang tua pian sebagai raja Allah Ta'ala akan buat rizki pian seperti raja kayak apa layaknya raja pian pun merasakan karena berkat merajakan orang tua pian tapi sebaliknya lihat bila pian maulah orang tua pian jadi pembantu tunggu rizki pian pun dianggap Tuhan kayak pembantu kayak apa kita mahulun akan kuitan kayak apa kita mau uyuhi kuitan kita pun diuyuhi oleh Allah Ta'ala juga nah makanya penting benar nih lagi hidup ini mun hendak sukses tuh mama abah kita ulah hati sidin bahagia itu aja pesan yang terakhir bihan kita lah mungkin sini kita disampaikan ini betahlil lah pulang nih jangan bulik dulu apin betahlil dulu ini mbah cara mah bulik orang belum betahlil lagi atau mbah dapat nasi bulik jangan jangan betahlil dulu sedikit hanyar mbah tuntung doa hanyar bubar kayak itu nah itu apa ngarannya mun ada nah hendak menukar baju zam-zam tuh ada di depan baju zam-zam tuh ada buhan yang bawa lah kok pian nak nukar mambil ke Makkah kejauhan itu ada nak membawa baju zam-zam di situ mau ada nah hendak nukar silahkan berhubungan di situ tuh orang nambah jual tak orang lain hantu nambah jual
Nah, dinten. Banyu Zam-Zam ini apa bagusnya ya? Rasulullah ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Air Zam-Zam itu sesuai niat peminumnya. Nang minum banyu Zam-Zam tuh niatnya hendak napa? Kabul. Ya Allah, ulun minum banyu Zam-Zam, mudahan bah minum nih ada nama lirik. Tuntung minum lah ada nama lirik mah lirik warabang. Maksudnya tuh ada nang artinya tersentuh hatinya ingin memiliki seorang. Terserah. Niatnya tuh tergantung kita, yang penting niat yang baik kayak itu. Nah, gen sinilah ulun minta redho, minta halal, amun ada kekurangan, kekeliruan, kekhilafan dalam penyampaian. Mudah-mudahan nah hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, kabul berataan hajat. Mudahan nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, solehin solehat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas. Mudah-mudahan nang mana ya Allah di sini nang belum tulak ke Makkah Madinah lakas tulak ke Makkah Madinah. Mudah-mudahan ya Allah almarhum nang kami hauli hari ini dapat kelapangan di dalam kuburnya, diampuni segala dosa-dosanya. Demikian pula orang tua kami, kakek kami, nenek kami, datuk-datuk kami yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan mereka semua Engkau lapangkan ya Allah di dalam kubur mereka. Mereka mendapatkan rahmat yang banyak dari Engkau ya Allah. Mudah-mudahan semuanya yang hadir hari ini nantinya kalau saatnya ingin menghadap Allah meninggal dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.